Beatrix Tower ta papia ingles. Minister di Transporte ta insisti riba esaki, pero awe el a documenta su argumento cu articulonan di e propio organisacion di aviacion civil ICAO y asina yama Aeronautical Information Publication. Minister Otmar Oduber ta bisa cu cierto custumbernan no por bira regla den comunicacion entre toren y avionnan, no obstante e region caminda Aruba ta situa. El a kere cu a clarifica cualkier controversia despues di un reunion cu controlador di trafico aereo. Pero ainda parlamentario Chris Dammers di fraccion di AVP y su tocayo Promero di fraccion di MEP tin inkietud pa cu e idioma cu toren ta usa cu avion. E comentario por crea un impresion robes, segun minister Otmar Oduber. Hopi conclusion ta wordo saca y hopi comentario ta wordo duna cu naturalmente ta por crea un tipo di panico of por crea y forma un percepcion di loke no ta realidad. Y esey ta mas importante awe pa nos por bin, mi por mira cu hopi ta papia di interpretacion y den e caso aki nos a bin cu cada un documentonan pa por mustra e ponencia di si cosnan mes tabata bay ekivoca den pasado, nos maneho ta pa por corigi esakinan, drechanan y percura cu ta cumpli cu tratado internacional cu bo tin. Gobierno mester cumpli cu palabracion, aunke custumber di ultimo aña a tira un sombra di propio reglanan cu mester cumpli cu internacionalmente. Pa esey, e tin guia di asina yama Aeronautical Information Publication di Aruba, e AIP. Den e documento aki, na un forma hopi cla y na diferente ocasion, mi por lesa y mi kier ta bon pa nos haci tambe, bo hopi biaha awor papia di interpretacion e den su recomendacion of den loke nos ta pone eyfo como Aruba, cu a wordo manda na aña 2008, 31 di juli 2008, y nunca el a wordo cambia te dia djawe, ta pone bon cla: "The languages used in air-ground communications are English." Punt. Aruba ta manda un documento, no e minister aki, no e gobierno aki, for di 2008 ta bisa cu nos ta cumpli e lenguahe cu ta usa na Aruba, ta ingles y nada mas. E notificacion internacional di Aruba na esnan cu kier bula bin bishita nos no ta señala otro lenga diferente na ingles. Loud and clear, Beatrix Tower, Engels. Ningun hende no ta papia di un lenguahe combina, den henter documento aki, m'a cita na diferente sitio di kico ta comunicacion cu nos manda internacional y e lenguahe cu ta referi na ta ingles. Y no ta por nada. No ta por nada nos AIP ta mustra cu ta ingles, pasobra nos AIP e tempo ey awor saca na momento cu Aruba tabata di wordo geaudit door di ICAO y mirando cu ICAO su reglanan ta compromete naturalmente kico ta e lenguahe cu bo tin cu usa, tabata motibo cu Aruba no a pone cu nos dual, no a pone tempo cu nos usa spaño, a bisa categoricamente no a laga ni opcion habri cu ta ingles e idioma ta. Consecuentemente, un confirmacion categorico di AIP riba ingles como idioma di comunicacion di toren, segun e minister. Un confirmacion di esaki ta den articulo di ICAO tambe. Language to be used, riba Annex 10, ta bisa: "The air-ground radiotelephonic communications shall be conducted in the language normally used by the station on the ground." Den caso aki, no station on the ground ta Papiamento. "Or in the English language." Punt. No ta papia di nada otro cu no ta e lenguahe cu bo ta usa riba tera, cu den nos caso ta Papiamento. Si bo no usa Papiamento, bo ta usa ingles. Asina mes, e Organisacion Internacional di Aviacion Civil ta establece cu por palabra un idioma diferente depende di region. Bon, awor agree upon. No tin ningun acuerdo. Nunca no tin ningun acuerdo, te dia djawe no tin ningun acuerdo. Cu no por bisa cu tin paso algo ta custumber, anto p'esey nos tambe sigui haci'e. Pasobra si dia di mañan algo mester sucede, Dios spaar nos. Na momento cu bo comunica den un lenguahe cu no ta conforme e reglanan, tratadonan cu ta riba ley internacional y cu bo a confirma den AIP, como Aruba cu ta confirma loke ta poni den, e ora Aruba lo wordo poni personalmente responsabel. No e ekspertonan ku ta papia awe, no esunnan ku ta bisa ku nan ta geaudit, nan ta sertifiká, no esunnan ku ta traha den toren, pero e gobièrnu i e minister na turno ta esun ku ta personalmente responsabel na e momentonan ei, pasobra mi persona komo minister di transporte mester perkurá pa lei wòrdu ehekutá. Si Parlamento kier pa e komo minister aktua diferente na e reglanan, Staten mester duna e asignatura komo tal i Staten tambe lo mester karga e responsabilidat. Giovanni Muller, Noticia Awenochi. Minister Otmar Oduber ta lamenta cu parlamentarionan Chris Dammers di avp y Chris Romero di mep no a yam'e pa bini Parlamento pa splica nan inquietud, no a pidi ni reunion publico of a haci uso di e instrumento di Comision Central of tampoco pidi vragenuur pa pidi clarificacion di e minister riba e asunto. Segun Minister Oduber, interpretacionnan diverso di e reglanan por hasta crea panico.